Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA torfóttu gota háliya kessú Mogoré hámla goijjé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké dé zana giyé, dahá giyé. Toi yar baade hóbor ín midiyar mazé ítara ki leikké dé héntu kessú onoráre aññí buzái diyum, guñça honó zorurot no. Yar baade hóbor ínor riyaliti ziyán asé yían onoráre aññí lasóttu buzái diyum. Te háir bái enol, aziya tarík óilde 7 tarík, 10 mac, 2024, aziya din óilde cómbar. Te hóbor ziyán asé Mogor midiyar mazé leikké hoiddé, ziyán niki Arkan Be News hoiyóre asé dé asé Mogor midiya íba, buijjó né, especially Mog bagi ókkolor tale tale fal de dé endilla midiya, Ruáingga koumor ducmon midiya. Te íbar mazé ki leikké hoddé hoilé, goto háliya Októbor macór 6 taríkor din, endilla házinnar thaim 4 baze 15 minit óiye dé, étunor mazé sairgúa morotfua ar tinnúa maiyafua, ar tinnúa maiyafua dode ítara mani ki nohó, tomburuttú mani ítara bazar sázar gorí baade rastattú aiyédde thaimor mazé eriya, buzí faijjó né? Ítara mal samana kini mini dhoilla boreilla endilla bode eriya, bisa kina ze honó kessú bode eri. Toi ítara aiyédde thaimor mazé mani zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé dé asé, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu ziyán niki Mintai Ruwa hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé hámla goijjé bóli. Buijjó niya? Hámla gorónor zoriya endilla éçe ziín niki uottú aññí nam loiyí dé asé, sairgúa morotfua, tinnúa maiyafua, tinnúa maiyafua wapes aiyédde ín hoiyí dé asé uá. Éçe bútore ekzon bóle jahannamot giyé goi, yar baade ar sairzon endilla zohóm faiyé en hoiyóre zanaiyé ítarar torfóttu. Te goto háliya házinnar thaim 4 baze dé étunor mazé tombiyóttu ítara wapes aiyédde nizor górot tórot farat zadde óbode eriya. E thaimor mazé ARSA torfóttu dekí baade ítara aró hámla goijjé dé bóle. Te yar baade ítara aró ulda fuda bóut dhoilla hoiyé dé asé ARSAr babote. Ar éçe ze tará niki garir mazé moóic accíl dé asé, honnúa moijjé dé, hone zohóm faiyé dé, Mog ókkol eriya, ítarar nam tam, boc toc, bafor nam dhoilla boreilla bekkún dóri hoiyé dé asé. Ín honó fúna no forer, ín fúniyóre kela fata hon. Buijjó niya? Toi ehón osol hotá óilde bái enol, ín baade yó aró tolottú kessú leikké dé asé, ódode endilla goto Julai macór 31 taríkor dinó endilla ARSA torfóttu hámla gorónor zoriya endilla háñt zonore hámla goijjé dé, yar age already onora fúinno tuinno falla. Buijjó né? Ínor babote ítara eçe zahér goijjé dé asé, yar baade kessú ARSAr babote yó zahér goijjé dé asé eçe dhoilla boreilla. Te ítara de lamba cúra hóboror mazé mesal diyóre dhoilla boreilla gorí hoiyé dé asé. Ya añárar hotá mazé zodi ahásan zubanot buzí faijjé hoilé, goto háliya Októbor macór 6 taríkor din házinnar thaim 4 baze 15 minitor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ítarar garir mazé hámla gorónor zoriya uggúa maiyafua mori giyé goi, jahannamot giyé goi. Ar sairzone zohóm faiyé eddur eriya, buijjó né? Te yar baade ARSAr babote bála bura dhoilla boreilla hoódde eriya, mani ARSA torfóttu hoóde endilla civilian awam pablik ókkolore hoóde ítara hámla gorédde dhoilla boreilla tuwai tuwaiyóre en hoóra ítara. Te goto háliya mamala yíanor babote kessú personal hóbor faa giyé, ze hóbor gínor mazé hoódde goto háliya trak ínor mazé goni goni diyan trakor mazé 14 hañsé hañsé Mog bagire jahannamot foóñsai hoódde zana giyé, ze tará niki Tombrut zadde thaimor mazé ze diyan trak, trak ínor bútore haitta haitta iyóre endilla hána fina ókkol, ziín niki Ruáingga ókkolottu dahati gorí iyóre loiyé dé. Ar trak ínor mazé ziín niki hodún manúic ókkol awam pablikor dhoilla asé hoódde asé, ín óilde ziín niki onora hámica dekó, Mog bagi ókkolor bútore ziín niki hodún, Mogor bútore maiyafuain góille dé asé Mog bagi tuwa. Ítara Mog bagir uniform no finiyóre endilla códoroinna awam pablikor dhoilla mani bazu tazu dhoilla boreilla endilla códoroinna, mani beng tuwaiya Mogor dhoilla gorí eriya, gura honda moiggáni ókkolor dhoilla gorí sonna gorí ore ítara endilla zadde thaimor mazé hámla goijjé en hoddé yó zana giyé. Te ehón Arkanor Mogor reality ziyán asé yían ki hoó faro né? Arkanor mazé zeggún Mog asé, cótkora 98 percent Mog ókkol bekkún terrorist Mog bagir endilla dhai ókkolor bútore ze honó kisimor kirdar ókkol adai goré dé endillar bútore. Buijjó niya? Onora sirif ín no hon. Ruáingga koumor fara fara zaiyóre, Ruáingga ókkolore zeto kisimor zulum ókkol goré dé asé, 50 zon zodi Mog bagi giyé dé hoddé hoilé, éçe Mog bagir uniform finiyóre sirif fañs zon, bec 10 zon táke dé. Yar baade ar 40 zon ziín niki asé, ítara dala bol hat gonzi fini, bombi uggúa fini, lungi ekkán golat loi, yar baade endilla bek tek uggúare diyóre gura mikká golar mazé, dokkán yáto laçí yáto ze honó kisimor hátiyar loiyóre endilla goríyore Ruáingga koumore zulum gorédde. Yáni Mog bagi ókkol ziín niki asé dé asé, ítara furafuri total mone hoilé Mog bagi 10,000 tok, 20,000 tok, 50,000 tok, 1 lak tok, zedún táibo tok. Buijjó niya? Mog bagi mazé cótkara 5 percent yáto 10 percent maincé Mog bair uniform finé dé, yar baade ar oinno baki ziín asé, ítara honó kisimor uniform no finé. Yáni hotá yíanottu buzá zadde, Mog bagi ókkol zodi ze honó zagar mazé zadde hoódde hoilé aksoriyot yar age kessú ítara ekkánattú ekkána, ekkáttú ekká lorasora goré dé eriya, mani ítara uniform no finé Mog bagi ókkole. Ar Mogor maiyafuain ziín asé, iíneyo no finé. Buijjó né? Ar ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttu Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, íbare endilla hosurit félaibolla, ze honó kisimor hóraf banaibolla ar yá kucíc boóut dhílla goittó sar. Onora dekór, yar age social media zoriya Rohingya koumor interview loi loiyóre ARSA-re hóraf banaibolla kucíc gorér. Buijjó né? Lekin asól hotá óilde bari, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde iíne honódin endilla sodoroinna civilian farailla manúic ókkolore no mare already. Aijjó foijjonto añára no fúni, añára nize Arkanor mazé óiyi, Arkanor mazé dhoóñr óiyi, añárar sinno foriso beci manúic ókkol Arkanor mazé aijjó foijjonto asé, añára hámica hóbora hóbori sai, ar añára Mog bagir, Mogore añára Mog bazi yó no dhaki. Buijjó niya? Étalla bóli añára hókkan hóke hóke dahái di, Rohingya koumor bútore kessú Mogore Mog bazi banaiyé dé asé. Buijjó né? Ítara hámica Mog bagir hémayotor mazé hotá hoó, ítara hotá hoódde hoilé iín honó, ítarar hotá bóli muti do. Asól hotá óilde ehón yían. Bolke ehónor thaimor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ttu ók, yáto sodoroinna Rohingya koumor ze honó hátiyar dóre party ókkolor torfóttu Mog bagi ókkolore yáto Mog koumore yó ehsas gorá ba foittó asóliyotor mazé. Buijjó né? Aziya Mog bagi ókkole Rohingya koumor honó uggwá hátiyar dóre party loi zaiyóre larái gorí no farer, no gorér, ítara moutor dhoóre. Buijjó né? Aziya ítara ARSA hoi hoiyóre, yáto ARSU hoiyóre, yáto military mazé hátiyar dóijje hoiyóre, sodoroinna sirif farar awam public ókkole dóri loi zargói, gunari lor, mari féler, endilla gorédde, awamore maredde. Endilla Rohingya koumor ze honó dhaáiyottúno Mogore dahá yían ehsas gorá bon accíl. Buijjó né? Tuáñra añárar mozlum Rohingya koumore sodoroinna bekosúr maincóre ziín niki goródde asé, iín tuáñrar uore uggwá óisok, tuáñra hondilla ehsas goró soóin hoiyóre gorá bon accíl. Yar baade yó Rohingya koumor zibá freedom fighter asé, ítara honódin eilla bekosúrore no mare, ehóno no marer, ítara mumkin no maribó, ítara honó halotor mazé. Buijjó niya? Lekin ziín niki hodún eçé Mog bagi ókkol asé yá, ítara ehón honó ekkán gáñthir mazé tákite ítarattú sukót gúm no aiyé, hálot endilla ói giyé, ítarattú ehón hotún hodún hotún no zai, ARSA torfóttu ítarar gáñthir mazé hámla goré. Yar baade ziín niki rastattú solasol gorédde asé, ítarar hálot ódde endilla, añárar decóttu maincé zana de asé. Buijjó né? Hotún onno hotúnor mazé tarár trak gari ziyán asé, yíanor mazé ARSA hámla gorí hoi no fare. Buijjó né? Foranoré átot loiyóre zade ítara. Buijjó né? Te ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkol lorasora gorí beccót. Buijjó né? Bolke yar age dóra ítara endilla uniform nai yó no fine ítara, dahait ókkol, sur ókkol, hon decóttu daiyóre aiccé de endilla zalim terrorist ókkol iín. Buijjó né? Te ítara hámica mozlum Rohingya koumore ódde civilian uniform, civilian ókkolor fucák finiyóre Rohingyar fara fara zai zulum gorí de ítara. Te aziya ziín niki hoódde asé gari tari loi dhoilla borilla, ettóttor dekódde trak, ettóttor bodda trak loiyóre bazar goittó zade niki Moge? Hé? Arkanor mazé Moge, Bormar mazé berengumore dhodde uá, saikel solaibolla, ziín motorsaikel asé uá, motorsaikel solaibolla tel kinte hodde hondilla muckil zagói. Ítara bazar goittó zadde, eto boro boro trak loi zadde bóli. Ar trak híinor mazé gún hána kinibolla híin hoçé fadde. Hé, bengurul hái háiyore zindigi guzaredde Mog, ura húda Mog ókkol, lota fata hái hái. Te háir bái enol. Ze honó civilian mivilian no ni, í Mog bagi, kutta kuir bagi ókkol ziín asé, íin ókkol uá, maiyafuain adde morotfuain, e mozlum Rohingya koumor dhoilla borilla, dhon sompotti ziín asé, hána fina dhoilla borilla, íinoré dahati gorí gorí loi loiyóre, trak bóri bóriyóre, oinno zagar mazé loi zadde uá. Toi kiyólla, ú Mogor morotfuain ókkol bec bec uniform loiyódde hoilé sukót lagibó. Toi Mog bagir bútore ziín maiyafuain asé, ítararé sodoroinna civilian ókkolor fucák finaiyóre zodi oinno mikká de feçádde hoilé sukót no lagibó. Lekin Rohingya koumor bútore ziín niki morotfuain ókkol asé, ítarar suk baçí no, beci lamba. Honnúa ki de ítara hoi fare already. Ítarattú hare zaga zaga mazé, mani ki no hoó, informer ókkol asé. Háir, Allah ítarare kamiyab gorók, dua gorí deri. Mozlum Rohingya koumolla zetará mehénnot gorér, kucíc gorér, Allah ítarare kamiyab gorók, hárek bola musibottú basai rakók, buijjó niya, dua gorí. Háir, assalamu alaikum.